91 veesi 2. Te u pehē, ko Sihova, ko hoku hūfanga ia mo ʻeku kolo. Ko hoku ʻOtua te u falala ki ai. ʻEiki, foʻi lea ʻe tolu ʻoku hā pē he ngaahi vahe ko eni ʻoku fakahuluʻi mai. Pea ko e ngaahi kiʻi foʻi lea ko eni ʻoku ne hanga huluʻi mai ʻa e fakafeangai ko ena ʻa Tēvita ʻoku fai he taimi faingataʻa. Pea te tau hanga fakatokangaʻi ʻi he foʻi veesi, ʻi he foʻi vahe 3, veesi 3 naʻa lau atu, te tau fakatokangaʻi e foʻi lea ko eni. Ko e falala. Ko e tui naʻa ke lave pē ki ai ʻe Toketā ʻanenai, ki he foʻi lea ko eni ko e falala. ʻI he ngaahi taimi ko eni ko e faingataʻa. Hokohoko e ʻasi mai e kiʻi foʻi kupuʻi lea ko eni, Sihova, ʻoku ou falala atu kiate koe. ʻE Sihova, ʻoku ou falala atu kiate koe. ʻE Sihova, ʻoku ou falala atu kiate koe. Ko hono fakamahino mai eni, ko e fakafeangai ena ʻa Fakatulou atu. Fakatapu ki he ʻOtua Māfimafi ʻoku ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Tapu ki he houʻeiki kae ʻumaʻā haʻa tauhi fonua. Fakatapu mavahe ki he faifekau, kae ʻumaʻā ʻetau kei folofola. Pea kole ke u hūfanga atu ai. Kae ʻatā moʻoku ʻa e faingamālie ko eni ke talitali lelei ʻa kimoutolu kotoa pē ʻoku mou meʻa mai he ope ki he polokalama ako folofola tuku atu ʻi he uike kotoa pē. ʻOku ʻi ai e fiefia mavahe ʻiate au ke u talitali ʻa e tangataʻeiki faifekau, Faifekau Fila Lātū ʻi he houa ni. Fiefia lahi ʻaupito, ʻe Faifekau, kau fakataha pē mo koe. ʻOku ʻi ai e fakaʻapaʻapa mavahe ʻiate koe, ka ʻi he houa ni, ʻilo pē ʻoku ke moʻumoʻua ʻi he feinga ʻoku ke lava mai ai. Kia moutolu ʻoku ʻikai ke mou meaʻi ko e faifekau ʻoku fakakaungātāmaki ʻi he Andrews University, ko e ʻapiako eni ʻa e fungavaka ʻAhofitu ʻoku tuʻu ʻi he state Michigan, pea ʻoku ʻi heni ke feinga ke maʻu ʻene maʻa. ʻOku ʻi ai e fakaʻapaʻapa lahi, pea mo e polepole lahi hoʻo moʻui, Faifekau. Fiefia ʻaupito ʻeta kau fakataha ʻi he houa ni. Pea ʻe talamonū atu kiate koe, pea mo e feinga ʻoku fai. ʻOfa pē ke hanga ʻe he ʻEiki ʻo fai tāpuekina hoʻo moʻui. Pea ne tokoni mo tataki koe ke ke ikuna e feinga ke meʻa mai ki he fonua ni. ʻIkai ke ta toe fakalōloa Faifekau. Kole pē muʻa ke ke fai mai haʻata lotu. ʻOku māfana lahi ʻaupito maʻa e faingamālie ke ta ako lēsoni. Fai mai haʻata lotu, pea ʻosi pē ko ia pea ta hoko atu ai pē. Mālō, ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi ko ʻemau Tamai fakahēvani, mohu ʻaloʻofa ʻa e ʻAfiona. ʻOku kole pē ke hanga fakamanavaʻi kimaua ʻEiki, ke hoko pē ʻa e lēsoni ʻe fai hono ako ʻi he efiafi ni, ke hoko pē ko ha tāpuaki, ke ʻikai ngata pē ʻiate kimaua, ka ko kinautolu kotoa pē te mau kau fakataha ʻi he palepale ko eni, ko ʻemau kole mo e hū ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō. ʻĒmeni. Fakamālō atu ʻe Faifekau. Kamata mai ʻaki ʻeta polokalama ʻa e lotu. Ko ʻetau aʻu eni ki he lēsoni hono fā. ʻI he lēsoni hono fā, pehē hono ʻulu, The Lord hears and delivers. ʻOku fanongo ʻa Sihova. Pea ʻikai ngata pē ʻene fanongo ka ʻoku ne toe fakamoʻui pē foki. Ko e veesi tefito ʻoku huluhulu mei ai ʻa e fakakaukau ʻo e uike ni pehē hono lau. The righteous cry out, and the Lord hears and deliver them out of all their troubles. ʻOku tangi ʻa e māʻoniʻoni, pea ongoʻi ʻe Sihova, ʻo ne fakamoʻui ʻa kinautolu mei heʻenau ngaahi mamahi kotoa pē. ʻOku tangi ʻa e māʻoniʻoni. Ko e hā koā e ʻuhinga ʻoku tangi ai ʻa e māʻoniʻoni? ʻOku totonu nai ke tangi ʻa e māʻoniʻoni? ʻIkai koā ko e māʻoniʻoni ko ha kakai ʻoku ʻikai ke totonu ke nau toe tangi, kuo nau ofi nautolu ki langi? Ko e laulau pē ko ē ʻa e Saame, ʻoku ʻi ai e ngaahi tefitoʻi moʻoni ʻoku ne fakahoʻata mai kiate koe pea mo au. ʻA ia, neongo pē ʻa e opeope atu ʻa e mafi ʻo Sihova, pea ope atu mo hono nāunau ʻi heʻene ʻafio ʻi hono ʻafioʻanga taukakapa fau. Mahino ʻi he faʻahinga ʻo e tangata ʻoku hoholi mai ʻa e ʻOtua ko eni ke feohi pea mo koe pea. Nofo ʻi he fakakaukau ʻi he tangi ʻa e māʻoniʻoni. Ko e hā koā e ʻuhinga ʻoku tau tangi ai? Pea ʻoku ou tui pē faifekau, ko e talatalanoa e ngaahi lēsoni ko eni, tautautefito ki he ngaahi ʻaho fakaʻosi ʻo e lēsoni ko eni, te ta lasi atu pē mo e ngaahi fakakaukau ko eni. Ko e meʻa eni ʻoku mahino kiate au ʻi he lēsoni ko eni. Ko e taimi ʻoku tangi ai e māʻoniʻoni, ʻoku ongo ʻetau tangi ki langi. ʻI he taimi ʻoku fanongo ai ʻa e ʻOtua mei he hono taloni, he taimi ʻoku tau tangi ai, ʻoku ʻikai ke ne tuku noaʻi, ʻoku ʻikai ke tafoki hono telinga, pea ʻoku ʻikai ke ne hanga fakaliʻeliʻaki, ka ʻoku ne fakamoʻui kitautolu mei he ʻuhinga ʻoku tau tangi ai. Ko ia ai, ta hoko atu. ʻAho Sunday, my frame was not hidden from you. Talanoa mai ange ki he mafai, ko e power, nāunau, presence, pea mo e lelei, goodness, ʻa Sihova. Talanoa mai ange faifekau ki ai kātaki. Mālō ʻaupito e maʻu faingamālie. Ko te ʻoku, e konga ko eni e lēsoni, ʻoku hulu ia pē mei he tohi ko ia Saame 139, veesi ʻuluaki ki he veesi ko ia hono 18. Pea kimuʻa pē ke u lave ki he kakano e Saame ko eni, ʻoku hanga he konga ko eni e lēsoni ʻo huluʻi mai e ngaahi attributes, pe ko e ngaahi ʻulungaanga ʻa e ʻOtua, ko e ngaahi natula ʻa e ʻOtua. ʻA ia ʻoku tau sio heni he veesi hono 8, ʻoku ne hanga huluʻi mai ai, ko e ʻOtua ʻoku ʻi he potu kotoa pē. Pea te tau haʻu ki he veesi hono 2, ʻoku ne hanga huluʻi mai ai, ko e ʻOtua ʻoku tokaimaʻananga. ʻIkai ke ngata pē ai, ʻoku ne hanga huluʻi mai ʻi he veesi hono 13, ko e ʻOtua ʻoku ne mafeia e meʻa hono kotoa pē, ē? Ka ko e meʻa ʻoku ou houngaʻia ai ʻi he konga ko eni e lēsoni e Toketā. ʻOku hanga he Saame ko eni, ʻoku ne hanga huluʻi mai e ʻulungaanga ko eni e ʻOtua, mo e ngaahi meʻa ʻoku malava e ʻOtua, ʻoku mafeia he ʻOtua, ʻoku ʻi he potu kotoa pē, ʻoku ne tokaimaʻananga e meʻa kotoa pē. Pea ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia ʻe puli ki he ʻOtua. Fakamatala ia e tokotaha tohi Saame. Pea ko e meʻa ʻoku houngaʻia ai ʻeku moʻui. Naʻe mei malava pē ke, ko e ngaahi attributes tatau pē naʻe ngāueʻaki ʻe he ʻOtua ke faʻu ʻaki hotau māmani. Pea naʻe mei malava pē ia ke ne ngāueʻaki e ngaahi attributes ko eni, ke ne fai ha ngaahi ngāue ʻe taha ʻoku fakaofo ange. Kae kehe, ʻoku ne ngāueʻaki e ngaahi attributes ko eni ke fai ʻaki hota fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko hai au? Mālie. Ko hai au? Naʻe mei malava, kapau naʻe ko kita naʻa te maʻu e ngaahi attributes ko eni, te ta fai ʻeta ngaahi meʻa kehekehe he māmani ko eni. Pea ʻoku ou tui ʻoku ʻikai ha ngaahi meʻa, ʻikai toe ha meʻa kehekehe te ta fai ʻe taua ʻi he māmani ko eni, kapau naʻa ta maʻu ʻa e ngaahi attributes ko eni naʻe maʻu ʻe he ʻOtua. Ka ta sio ki hota mahuʻinga. Hanga ʻe he ʻOtua ngāueʻaki e ngaahi attributes ko eni. ʻIkai ke ne ngāueʻaki ke te fai ha ngāue ʻoku fakaofo ange. Ka ne ngāueʻaki e ngaahi meʻa ko eni ke fai ʻaki hota fakamoʻui. Ko ʻeta mahuʻinga ia ki he ʻOtua naʻe tauhi ki ai ʻa Tēvita. Ko ʻeta mahuʻinga ia ki he ʻOtua ko ia e ngaahi Saame. ʻOku ou tui ko e fakakaukau ko ia ʻoku ne hanga fakahaaʻi mai kiate kitaua. ʻOku tokanga mai ʻa Sihova ki heʻeta ngaahi fiemaʻu. ʻOku ʻikai ke ngata pē, ʻoku ʻikai ke hanga pē ko e faikehekehe ia ʻa e ʻOtua pea mo e tangata. Te ta lava pē taua ia, te ta lava taua ia ʻiloʻi ʻa e fiemaʻu ʻa e tokotaha, ka ʻikai ke ta lava taua ʻo ʻoange e meʻa ʻoku ne fiemaʻu. Te ta lava, te miniti, ta maʻu, ta meʻa ʻoku fiemaʻu ʻa e tokotaha. ʻOku ʻikai ke ta ʻiloʻi pe ko hai ʻoku ne fiemaʻu e meʻa ʻoku ta hanga maʻu. Ka ko e faikehekehe pē mo e ʻOtua. ʻOku ʻikai ke ngata pē hanga ʻe he ʻOtua ʻo tokaimaʻananga ʻeta ngaahi fiemaʻu. ʻOku ne maʻu e ngaahi meʻa ʻoku ta fiemaʻu. ʻOku ne talamai he lēsoni, ʻoku ne mafeia ke ne ʻomai e meʻa ko ia ʻoku ta fiemaʻu maʻa kitaua. Ko e ʻOtua ʻoku ta tauhi ki ai. Ko e ʻOtua ia ʻa Tēvita. Ko e kiʻi konga pē ia e lēsoni, ʻoku ou fie lave atu ai. Ko e kiʻi fehuʻi ʻoku ou fie hoko atu pē ki ai, ʻi he konga ko eni ko e lēsoni. ʻOku hanga foki he tohi ko eni ko ia Saame vahe 139, ʻo huluʻi mai ʻoku ʻiloʻi he ʻOtua ʻa e fakalilolilo kotoa pē, pe ko e fakapulipuli lilo kotoa pē ʻi heʻeta moʻui. Ka Kātaki ē Toketā kiʻi fakatalanoa mai ange. ʻOku hangehangē nai ʻoku fakailifia ʻa ʻeta ʻiloʻi ʻoku ʻafioʻi ʻe Sihova ʻa e fakapulipuli lilo ʻi heʻeta moʻui. Kātaki ʻo kiʻi talanoa mai ange ai. Fakamālō atu. Ē? ʻIo, ʻoku fakailifia. Pea fakamanavahē. ʻEte ʻilo ʻoku ʻafioʻi ʻe Sihova. ʻUluaki, ʻa e meʻa kotoa pē ʻoku te fai. Ua, ʻa e meʻa ko ē ʻoku te fakakaukau ki ai. Ē? ʻOku ʻikai ha meʻa ʻe fufū mei he ʻao ʻo Sihova. Ē, ko e meʻa fakailifia au. ʻIlo kapau ʻe toʻo hake ʻe he ʻOtua ʻetau fakakaukau ʻo folahi ʻi he ope. ʻA e meʻa ko ē ʻoku tau fakakaukau ki ai. ʻOku ou tui pē faifekau kuo fuoloa toʻo hota hēkesi ʻo tautau. Ē, tapu pea mo koe faifekau. Ko e hā ko ā e ʻuhinga ʻoku tau manavahē ai? Heʻetau ʻiloʻi ʻoku ʻilo ʻe Sihova ʻetau meʻa kotoa pē. Why are we afraid? Mahino ko e tali fika ʻuluaki ʻoku faingofua. ʻUhinga heʻetau ʻiloʻi ʻoku ʻikai totonu mo taau ʻetau moʻui mo e finangalo ʻo Sihova. That's number one. Ē? Ko e taimi ko ē ʻoku ou hū mai ko ē ki hoku loto fale, ko e taimi ko ē ʻoku fai ai ʻe he kau leka ʻenau ngaahi ngāue totonu ke nau fai. Pea nau sio he komipiuta, he meʻa totonu ke nau sio ai. Ē, pea nau tauhi ki he ngaahi fono ʻo e ʻapi, ʻoku ʻikai ke nau ilifia nautolu he hū mai he matapā. Ko e taimi ko ē ʻoku nau fai hala ai, tau ʻilo pē ko e mātuʻa. Ko e taimi ko ē ʻoku nau fai hala ai, ko e taimi ko ē ʻoku te hū mai ko ē he matapā, ʻoku te sio pē ʻo ʻilo. Naʻe nau kovi naʻe fai. He taimi ʻoku nau sio mai ai. Ē? Ko e taha ia, ko e hā ʻoku tau manavahē ai. It's because we know our life is not right with the Lord. Amen. Ē? Pea ʻi heʻetau ʻilo ko ē ʻoku tau tō mamaʻo mei he ʻEiki, ʻoku tau ʻilo ʻoku ne ʻafioʻi ʻetau kovi mo e pango ʻoku fai pe fakakaukau. Ko e hā nai ʻa e ʻuhinga hono ua, pe ko e ʻuhinga ʻoku te u kiʻi nofo ai ʻo fai e fakamatala. Ke fakamatala pē ki ai, tuku pē ke u ngāueʻaki e fakatātā ko eni. Ko e taimi ko ē ʻoku ou fakaʻuli atu ai he hala. Ko e taimi pē ko ē ʻoku ou sio ai ko ē ki ha kā polisi. ʻOku ʻikai ke toe hifo ʻeku fakaʻuli ʻaku. He fakaʻuli ʻaku. ʻOku ʻi ai pē manavahē. He ʻoku ou sio hifo ki heʻeku speed limit pe ʻoku ou lele koā he oma totonu. ʻOku ou sio ki he leta ke vakai pe ko e leta ʻoku ʻosi tui e leta, fakapapauʻi ʻoku tui. ʻOku ou toe kiʻi siosio holo, pea toe kiʻi fakasio ki he sioʻata pe ʻoku muimui mai e kā polisi au. ʻOku ʻikai ke fai ha kovi. Ka ʻoku ʻosi ʻi ai e foʻi laʻi, ʻa e foʻi ʻata ʻi he ʻatamai, he taimi ʻoku ou fakakaukau ai ki he polisi, ʻoku ne ʻosi fakailifiaʻi pē ia au, he ʻoku nofo au mo e fakakaukau, ko ʻene haʻu eni ke kumi ke ne ʻilo ko e hā ʻeku kovi ʻoku fai, pea ne tauteaʻi au. ʻI he taimi lahi ʻetau feohi mo Sihova, ko e laʻi ʻata tatau pē ʻoku tau maʻu felāveʻi pea mo Sihova. Ko e laʻi ʻata ʻoku hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakasiosio ko fē koā ʻeku kovi ke fai ke ʻano fuʻu tauteaʻi ai au. Ko e lahi ia e ʻuhinga ʻoku mavahe e kau talavou tokolahi mei Saione. Ko e manavahē he ʻoku teʻeki ai ke nau mahinoʻi ʻa e ʻofa pea mo e kelesi ʻa e ʻOtua ʻoku tulimui mai ʻia nautolu. Amen. Ko e laʻi ʻata ʻo e ʻOtua ʻoku nau maʻu, ko e ʻOtua ʻoku houhau, ʻoku ʻita ʻi heʻenau angahala pea ʻoku moʻoni ia. ʻOku ʻikai ke u fakahalaki au ia. Ka ʻoku ngalo ia ʻia nautolu, ko e ʻOtua tatau pē ʻoku houhau, ko e ʻOtua ʻoku ʻofa, mohu ʻaloʻofa, kelesi, pea ko ʻene meesi, toloanga ʻo aʻu taʻengata. ʻOku ʻikai ke maʻu he kau talavou, pea mo kitautolu kāingalotu, ʻa e laʻi ʻata ko ia ʻo Sihova. Sione vahe ʻuluaki, pea mo e veesi ʻuluaki. ʻOku pehē hono lau. Naʻe ʻi he kamataʻanga naʻe ʻi ai ʻa Folofola. Pea naʻe ʻi he ʻOtua ʻa Folofola. Pea ko e ʻOtua ʻa Folofola. Pea ʻi he veesi 14, pea naʻe hoko ʻa e Folofola ʻo kakano. Pea nofo ia ʻiate kitautolu. Pea naʻa tau mamata ai ki hono nāunau, ko e nāunau ʻo e tokotaha tupu mei he Tamai ʻoku fonu ʻi he ʻaloʻofa mo e moʻoni. Amen. ʻIo, ʻoku ʻilo ʻe Sihova ʻeku tōnounou. Fakafetaʻi, ko Sihova ʻoku ne ʻilo ʻeku tōnounou. He ko e ʻilo ʻe Sihova ʻeku tōnounou, ʻoku ʻikai ke toe folahi mai au ʻe Sihova ha feituʻu. ʻOku Tatali pē ʻa Sihova ke u tolotolo ange ki ai. Lau ʻa e veesi, vete ʻeku angahala kia Sihova, pea toʻo hake ʻene taʻataʻa, pea ne lapaʻi ʻeku angahala mei heʻene tohi. Ko au pē mo Sihova ʻoku ne ʻilo au. No one else does. ʻOua ngalo ʻa e laʻi ʻata ko ia ʻa Sihova meiate kitautolu. Ko e ʻOtua ʻoku faitotonu, ʻio, ʻoku ne ʻilo e ngaahi hia. Pea ʻoku toe faitotonu pē ʻa Sihova ke ne fakamolemoleʻi ʻeku angahala. 1 Sione vahe 1 veesi 9. He taimi ʻoku vete ai kiate ia, pea ne lapaʻi, pea ʻoku ʻikai ke ne toe manatuʻi kuo ne hanga ʻe ia ʻo fakangaloki ʻeku angahala. Ko e laʻi ʻata ia ʻoku totonu ke maʻu ʻe he Kalisitiane, heʻene mahinoʻi ʻoku ʻafioʻi ʻe Sihova ʻa e meʻa kotoa pē. Fakamālō atu, Faifekau, ʻi he fehuʻi. Hoko atu ʻeta ako lēsoni. Talanoa mai ange Faifekau ki he tauhi ʻa Sihova ʻa kitautolu ʻi heʻetau moʻui fakaʻaho. Assurance of God's care. Tau aʻu ange ʻa Mōnite. Mālō. ʻOku ʻi he konga ko eni ʻetau lēsoni, ʻoku ne hanga ai ʻo, ʻoku tau lave ai he tohi ko ena Saame vahe 121. Saame vahe 121. Pea ʻoku ou tui ʻoku hanga he Saame ko eni, ʻoku ne hanga ʻo fakahaaʻi mai ʻa e founga tauhi ʻa Sihova ʻoku fai ki heʻetau moʻui fakaʻaho. ʻEku lau ko eni ko e Saame ko eni ʻe Toketā, fakaʻofoʻofa ʻaupito kiate au e tauhi ʻoku fai ʻe Sihova ki heʻeku moʻui. ʻĒmeni. Pea ko e ʻuhinga ʻoku fakaofo ai, pea ʻoku ʻikai ke lava ʻa Tamaioʻifila ʻo makupusi ʻa e founga tauhi ko eni ko ē ʻa Sihova ʻoku fai ki heʻeku moʻui. Ko e ʻOtua eni ʻoku ʻafio pē mei he taukakapafau. Ko e tuʻi eni ʻo e ʻunivēsi ko eni. Punou ki ai e meʻa moʻui kotoa pē ʻoku ne tauhi mai ʻeku moʻui fakaʻaho. How is that even possible? Ke hoko ha ʻOtua ʻoku ne ʻoʻona e ʻunivēsi ko eni, ke ne tauhi mai ʻeku moʻui fakaʻaho. ʻIkai ke u lava makupusi Toketā ʻa e fakakaukau ko ia. Ka ʻoku ou tui ʻoku ne hanga pē ʻo te huluʻi mai ʻa e ʻulungaanga ko ia ʻa e ʻOtua. ʻOku ne hanga ʻo huluʻi mai ʻa e laʻi ʻata ko ia ʻoku totonu ke tau maʻu ʻaki ʻa e ʻOtua. Lita ke lave ki ai ʻanenai, ʻa e mahuʻinga ko ia ke tau maʻu e laʻi ʻata ko ia ʻa e ʻOtua. Pea, ko e foʻi, ʻoku hanga he tohi ko ena Saame 121, ʻoku ne hanga mai e laʻi ʻata ʻe taha ʻa e ʻOtua. ʻI heʻetau lau ko eni ko e konga kimuʻa e ngaahi Saame ʻoku ne hanga huluʻi mai ai, ko e ʻOtua houhau, ko e ʻOtua ʻiteʻita. E anga hono faʻu ko eni ko e ngaahi Saame ni. Ka ʻoku hanga he Saame 121, huluʻi mai e foʻi laʻi ʻata ia ʻe taha, ʻoku ne hanga pē ʻo te hanga fakamamafaʻi mai ko e ʻOtua ʻoku tau lotu ki ai ko e ʻOtua ʻoku mohu kelesi, ko e ʻOtua ʻoku mohu ʻaloʻofa. Kae kehe, ʻi heʻetau vakai ko eni ki he tauhi fakaʻaho ko eni ko ē ʻa e ʻOtua ʻoku fai ki heʻetau moʻui. Ko hai ʻe taʻefakafetaʻi? Ko e tui naʻa ke lave, ʻoku naʻa ke lave pē ki he ngaahi lēsoni naʻe kimuʻa. Ko e tohi ko eni ko ē ʻa Saame ʻoku vahevahe ia ʻi he konga ʻe fā. Pea ko e konga fakaʻosi ko eni ko ē ʻo e ngaahi Saame, ko e ngaahi vahe ia ʻo e fakafetaʻi. Pea ʻoku tō ʻa e 121 ʻi he ngaahi vahe ko ia ʻo e fakafetaʻi. Pea ʻoku pehē, pea ʻoku lau ko eni ko ē ʻa e tohi ko eni ʻa Saame vahe 121, ʻoku ʻikai ke ʻasi mai ai ʻo fakafetaʻi ʻa e tangata tohi Saame. Ka, kapau te ta lau ʻa e vahe 121, ko hai ʻe taʻefakafetaʻi? ʻĒmeni. ʻE ta haʻu ki he veesi 3. Ko hai ʻe taʻefakafetaʻi ʻi ha ʻOtua ʻoku ʻikai ke tulemohe? Veesi hono hoko, ko hai ʻe taʻefakafetaʻi ʻi ha ʻOtua ʻoku ne feinga ke fakahaofi kitaua pea mei he kovi? Ko hai ʻe taʻefakafetaʻi ʻi ha ʻOtua ʻoku finangalo ke hoko ko ʻeta fakamalu ʻi he taimi ʻo e faingataʻa? Ko hai ʻa ha ʻOtua ʻoku finangalo ke fakamoʻui hota laumālie? Pea konga fakaʻosi ʻo e veesi ʻoku pehē mai, ʻe muimui ʻa e ʻOtua ʻiate kitaua ʻi he ʻaho ni ʻo aʻu ʻo taʻengata. Ko hai ʻe taʻefakafetaʻi? Ko e tauhi ʻa e ʻOtua ʻoku fai ki heʻetau moʻui. Ko e meʻa naʻa ku lave ko ē ki ai ʻanenai ʻe Toketā. ʻIkai ke u lava makupusi ʻa e fakakaukau ko eni. How is that even possible? Tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi, ʻOtua ʻo e ʻunivēsi ko eni, ʻoku ʻikai ke tulemohe ha taimi, ko e ʻuhinga pē ko au. ʻĒmeni. ʻOku hifo mai ke fai ʻa hoku fakamoʻui. ʻOku hifo mai ke fai ʻa hoku fakamalumalu. Pea ʻoku muimui mai pē ʻiate au ʻi he ʻaho kotoa pē ʻo ʻeku moʻui. Ko e fakafetaʻiʻanga ia ʻo e ʻOtua ʻoku ou tauhi. Pea ko e konga pē ʻoku felāveʻi ki ai ʻi he konga ko eni ʻa e lēsoni. Kae kehe, kole pē ke kiʻi fakatalanoa mai ange he konga pē ko eni. ʻOku ʻi ai nai ha ngaahi founga ʻoku malava ai e Kalisitiane ʻo fakafaingataʻaʻiaʻi ʻa e tauhi ʻa Sihova ʻoku fai ki heʻetau moʻui? Kātaki pē Toketā kiʻi fakatalanoa mai he kiʻi fehuʻi ko ia. Mālō. Fakamālō atu e Faifekau. ʻA e fakamatala, ʻoku ou māfana ʻi he fakakaukau ʻoku ʻi ai e ʻOtua. Opeope atu fau. Ka ʻoku tau fetuli mai kiate au. Amen. I am blessed. Fakamālō atu e Faifekau. Kau ʻi he fehuʻi mālie. ʻOku lava nai heʻeku tōʻonga moʻui ʻo fakafaingataʻaʻiaʻi ʻa e tauhi ʻa Sihova? Ke ʻilo ko e tali totonu ki he fehuʻi ko eni, ʻikai. Ko eni, ko e tali totonu ki he fehuʻi, ʻikai. Ka ʻoku lava ʻeku tōʻonga moʻui ʻaku ia ʻo fakafaingataʻaʻiaʻi au. ʻOku lava he tōʻonga moʻui ʻaku ia ʻo fakafaingataʻaʻiaʻi au, ʻo ne tuʻusi au mei he tauhi mo e faitotonu ʻa Sihova. ʻOku ou tui mahalo ko eni fakalea. ʻOku pehē he tangata tohi Saame, naʻa ku talavou pea ko eni kuo u motuʻa, ka ʻoku teʻeki ai ke u ʻilo ʻa e māʻoniʻoni kuo liʻaki, pe kuo ʻalu hono hako ʻo kole mā. ʻA ia ʻoku faitotonu ʻa Sihova ia. Pehē tangata ko ʻAisea vahe 46, veesi 4. Pea ʻo aʻu ki hoʻo motuʻa, ko au ia. Pea ʻo aʻu ki hoʻo ʻuluhina, te u fua koe. Kuo u ngaohi, pea te u fua koe, ʻio te u fua, pea te u fakamoʻui koe. Ko e faitotonu ia mo e tauhi ʻa Sihova maʻaku, ʻoku ʻikai ke tipeni ʻene faitotonu mo ʻene tauhi ʻiate au mo e meʻa ʻoku fai. Ka ʻoku ou malava ʻe au ʻi heʻeku moʻui ʻo tuʻusi ʻa e faitotonu ʻa Sihova maʻaku he taimi ʻoku ou tafoki ai meiate ia. ʻOku ʻikai ke motu ai ʻene faitotonu. Talamai ʻe Sīsū, ʻoku ʻalu ʻene laʻā mo ʻene ʻuha ki he māʻoniʻoni mo e taʻemāʻoniʻoni. ʻOku ʻalu ki he angakovi mo e angalelei. ʻOku ʻikai ke hoko ʻeku ngāue ia ʻaku ke motukū ʻa e ʻofa ʻa Sihova kia au pea mo ha toe taha pē. Ka ʻoku ou lava pē ʻe au ʻo tuʻusi ʻene ʻofa ʻaki ʻeku tōʻonga moʻui pē ʻaku mo ʻene tauhi. Ē? Amen. Fai pē ngaahi talanoa ʻi he folofola. Kamata pē talanoa maheni ko ē ʻo ʻEpalahame. Ē? Vahe 12, hū mai ʻa Sihova, talaange ʻa ʻEpalahame. ʻEpalahame, ko koe, ko hoko koe ko e tāpuaki ʻi he ngaahi puleʻanga. Tuʻu, ʻalu. Te u ʻatu ho hako, pea hoko ho hako ko e fetuʻu ʻo e ngaahi langi. Vahe 15, hohaʻa ʻa ʻEpalahame. Hohaʻa ʻa ʻEpalahame. Teʻeki ai ha hako ia. Kuo fai hake ʻetau motuʻa. Toe hū mai ʻa Sihova, ʻEpalahame, haʻu ki heni, sio ki he ʻao. Ko e hā e meʻa ʻoku ke sio ki ai he ngaahi langi, ko e fetuʻu, ko ho hako ē, ʻe tatau pea mo ia. Vahe 15 veesi 6, pea tui ʻa ʻEpalahame. Pea talaange he ʻOtua ki ai, ko hoʻo tui ko ena, ʻe lau ia kiate koe ko e māʻoniʻoni. Pea hū mai vahe 16. Pea hū atu ʻa Sela, fanafana atu kia ʻEpalahame. Ko eni kuo ta vaivai. ʻOku teʻeki ai pē ke maʻu ʻa e talaʻofa. Ko ʻeku sevāniti ē, haʻu ʻo ʻalu pea mo e kaunanga, ʻe maʻu ai ʻa e foha. This is one thing we do. ʻOku ʻikai ke tau lava tatali kia Sihova ke fakakakato ʻe Sihova ʻene talaʻofa maʻatautolu. Tau feinga tautolu, ko e foʻi lea fakapālangi, ke manufacture ʻa e talaʻofa ʻa Sihova. Tau feinga tautolu, ʻi heʻetau ivi fakaetangata, ke tau fai ʻa e ngāue kuo ʻosi talaʻofa ʻe Sihova, ko ia ia te ne fakahoko. Pea naʻe iku pē ʻo kona kia ʻEpalahame. He taimi naʻe maʻu ai ʻe Sela ʻene foha ko ʻAisake, pea sio atu ki he sevāniti, Hekaʻā pea mo ʻIsimeʻeli, pea ne fekau ʻa e pēteliake, fekau ʻa e finemotuʻa ko ena mo ʻene foha ke ʻalu. Pea lēkooti ʻi he veesi ʻa e tangi ʻa e pēteliake. Ko e ʻuluaki foha ē, ko e fekau pē mavahe. Kei faitotonu pē ʻa Sihova ia. Ko tautolu ia mo ʻetau tōʻonga moʻui, ʻoku tau hanga veuveuki ʻa e tauhi ʻa Sihova kia tautolu. Amen. Talanoa Saula, talanoa motuʻa. 1 Sāmiuela, vahe 13. ʻUnuʻunu mai kau tau ʻa Filisitia, ʻo vilovilohi holo ai kau tau ko ē ʻa Saula, pea nau manavahē, pea nau ilifia. Ka naʻe talaange ʻe Sāmiuela, Saula, tatali foʻi ʻaho ʻe fitu. Te u toki aʻu atu he ʻosi ʻaho ʻe fitu, ʻai e feilaulau, pea ko e ʻosi ko ē ʻa Saula. Pea toki hanga he ʻOtua ʻo ʻoatu kia koe ʻa e ikuna. Lau e ngaahi ʻaho, ʻaho ʻuluaki, ʻaho ua, ʻaho tolu, ʻaho fā, ʻaho nima, ʻaho ono. Sio ʻa Saula ia, kuo movete ʻa e kau tau, kuo kamata ke nau hola nautolu ia. He ʻoku teʻeki ai ke aʻu mai ʻa e palōfita ʻa e ʻOtua. Fiu pē ʻa e fuʻu tuʻi ko eni he tatali, ʻalu ia toʻo mai e lami, haʻu ia fai e feilaulau. Ko e feʻunga pē ʻosi ʻene feilaulau, mo e aʻu mai ʻa e palōfita. ʻEke atu, ko e hā e ʻuhinga naʻa ke fai ai e feilaulau? ʻIkai ke u lava tatali. Sio ki he kau sōtia, nau ʻalu nautolu, ko e kau sōtia na kuo nau mātuku, nau manavahē nautolu, pea u pehē, ke u ʻalu ʻo fai e feilaulau he ʻilo naʻa toe toe mai ha taha. Ka ko e tali ʻa e palōfita kia Saula, Saula, ko e ʻaho ni silaʻi ai pē he ikuʻanga hoʻo moʻui. Ko e puleʻanga kuo toʻo ia ʻe Sihova meiate koe. ʻAve ki he tokotaha ko hono loto ʻoku ofi kia Sihova. Ko e hā e ʻuhinga ʻoku palopalema ai ʻetau tōʻonga moʻui ki he taimi ʻoku tauhi ai ʻa Sihova? Ko hono ʻuhinga taha mātea pē, he ʻoku teʻeki ai ke tau aʻusia ʻa e falala kakato ʻoku fakaʻamu ʻa Sihova ke tau maʻu ʻiate ia. ʻĒmeni. Ko e mālohi ʻo ʻIsileli, ʻoku ʻikai ke ʻi he tuʻi mo ʻene kau tau. Ko e mālohi ʻo ʻIsileli, ʻi he ʻOtua ʻo ʻIsileli, pea naʻe ngalo ia he tuʻi ko ē ʻa Saula. Tatau pē pea mo koe pea mo au. Pehē mai ʻe Sīsū, Mātiu vahe 11, veesi 28 mo e 29. Haʻu, ʻa koe ʻoku feinga mo mafasia. ʻOku ou tui au ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taha ia ʻoku fanongo ki hoku leʻo he houa ni ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha feinga mo ha mafasia ʻi heʻene moʻui. Haʻu kia Kalaisi. Pea ko e haʻu ko ia ʻo tuku ʻia Kalaisi. ʻOku ʻikai ke te haʻu mo ia kia Kalaisi, pea te toe tafoki pē ʻo foki mo ia, ʻo mavahe mo ia ʻia Kalaisi. Haʻu ʻo tuku ʻia Kalaisi. Pea te ne foaki atu kiate koe ʻa e nonga pea mo e fiemālie. Fakamālō atu ki he fehuʻi, hoko atu e talanoa ʻi he houa ni. Mālō. ʻAho ko Tūsite, the Lord is a refuge in adversity. Ē? ʻOtua ko e hūfanga ʻi he taimi faingataʻa. Faifekau, talanoa mai ange ki he meʻa ʻa e tangata tohi Saame ʻoku fai ʻi he taimi ʻoku fasi tanunu mai ai ʻa e faingataʻa. Mālō. Ko e fehuʻi mālie. Pea ko e fehuʻi pē eni ʻoku ʻomai kiate au, ko e fehuʻi eni ʻoku ʻeke he taha kotoa pē. Pea ko e fehuʻi eni, pea ko e ʻuhinga he fehuʻi, ko e hā e meʻa tangata tohi Saame ʻoku fai ʻi he taimi ʻoku fasi tanunu mai ai e faingataʻa. ʻI ai foki e lau ʻoku pehē, ʻe ʻiloʻi ʻa e vā ʻo ha tokotaha pea mo e ʻOtua ʻi he anga ʻene fakafeangai he taimi faingataʻa. ʻE te ta ʻiloʻi ʻa e ʻulungaanga totonu ʻo ha tokotaha ʻi he taimi ko ia, taimi ko ē, ʻe anga ko ē ʻene fakafeangai pea mo e faingataʻa. ʻE tau fakatātā pē, te mou ʻiloʻi pe ko ha tokotaha kei ʻingo au, pe ʻikai, ʻi he taimi siʻisiʻi ʻa e meʻakai. Ē? ʻI he taimi ʻoku tō ai e faingataʻa, ʻe toki lava ai ke ne huluʻi mai ʻa e ʻulungaanga totonu ʻa e tokotaha ko ē. Pea tau sio leva heni ʻi he ngaahi veesi ko eni. Tohi ʻa Saame vahe 117 veesi 7, te u lau atu pē mo e tohi ʻa Saame vahe 31. Ko e ngaahi Saame ko eni naʻe tohi ia ʻi he taimi ʻo e faingataʻa. Kapau tau ʻoku, ʻi he fakatatau ki he lau ko eni ko ē kau mataotao ko eni ko ē folofola. ʻOku nau pehē ko e ngaahi Saame ko eni naʻe tohi ia he taimi ko eni ko ē naʻe kumi ai ʻe Saula, kei hola ʻa Tēvita pea mei hono kumi tāmateʻi ko eni ko ē ʻe Saula. Pea ko e lolotonga fepaki ko ē ʻa Tēvita ko ē pea mei he ngaahi faingataʻa ko eni, mei he ngaahi faingataʻa kehekehe. Pehē naʻe tō ai ko ē, naʻa ne tohi ai ko ē ngaahi Saame ko eni. Pea tau hanga pē ʻo lau atu ai, ko e ngaahi ʻuhinga e ngaahi Saame ko eni ʻoku huluʻi mai ʻa e fakafeangai ʻa Tēvita ʻi he taimi ko eni ko ē naʻe fasi tanunu mai ai e ngaahi faingataʻa. Tohi ʻa Saame vahe 17 veesi 7 pehē: Fakahā ho ʻaloʻofa fakamanavahē, ʻa koe ʻoku ke fakamoʻui ʻaki ho nima toʻomataʻu ʻa kinautolu ʻoku falala kiate koe meiate kinautolu ʻoku tuʻu hake kiate kinautolu. Saame 31 veesi ʻuluaki ʻoku pehē, ko e Saame ʻa Tēvita, ʻOku ou falala kiate koe, ʻe Sihova. ʻOua naʻa ke tuku au ke u mā, fakamoʻui au ʻi hoʻo māʻoniʻoni. Sio, ko e ngaahi lea ʻa Tēvita he taimi ʻo e faingataʻa. Tohi Saame vahe 91 veesi 2, te u pehē, Ko Sihova, ko hoku hūfanga ia mo ʻeku kolo. Ko hoku ʻOtua te u falala ki ai. ʻEiki, foʻi lea ʻe tolu ʻoku hā pē he ngaahi vahe ko eni ʻoku fakahuluʻi mai. Pea ko e ngaahi kiʻi foʻi lea ko eni ʻoku ne hanga huluʻi mai ʻa e fakafeangai ko ena ʻa Tēvita ʻoku fai he taimi ʻo e faingataʻa. Pea te tau hanga fakatokangaʻi ʻi he foʻi veesi, ʻi he foʻi vahe 3, veesi 3 naʻa ngā lau atu, te tau fakatokangaʻi e foʻi lea ko eni, ko e falala. Ko e tui naʻa ke lave pē ki ai ʻe Toketā ʻanenai, ki he foʻi lea ko eni ko e falala. ʻI he ngaahi taimi ko eni ko e faingataʻa, hokohoko e ʻasi mai e kiʻi foʻi kupuʻi lea ko eni, Sihova, ʻoku ou falala atu kiate koe. ʻE Sihova, ʻoku ou falala atu kiate koe. ʻE Sihova, ʻoku ou falala atu kiate koe. Ko hono fakamahino mai eni, ko e fakafeangai ena ʻa Tēvita ʻi he taimi ʻo e faingataʻa, ko e falala pē kia Sihova. ʻI he ʻaho ni, ko e kiʻi meʻa pē ʻoku ou hanga fakatokangaʻi. Ka ʻi ai ha taki te ne ngāueʻaki e foʻi kupuʻi lea ko eni, tuku pē kia Sihova, tau falala pē kia Sihova ʻi he taimi ʻo e faingataʻa, ʻe hangē ʻoku katakata e kiʻi foʻi tali ko ia. ʻE pehē ʻe niʻihi ia, ʻoku ʻikai ke ne ʻilo, ʻoku ʻikai ke ʻilo e taki ko eni meʻa ʻoku ne fai, ko e meʻa ʻoku ne pehē ai tau falala kia Sihova. Pehē ʻe niʻihi ia, ʻō, ko e taki ko eni ʻoku fakapikopiko, ko e meʻa ʻoku ne pehē mai ke tau falala kia Sihova. Ka kuo pau ke tau haʻu ki he tohi Saame. Ko Tēvita eni. Ko e takitau. Naʻa ne tāmateʻi e laione ʻaki hono nima. ʻE hoko ko e tuʻi hoko ʻo ʻIsileli. Ko e tamai eni e tokotaha poto taha ʻi māmani. Ko e tokotaha eni, he is one of the greatest author ʻi he Tohi Tapu. Ko e taimi ko ē naʻe fepaki mo e ngaahi faingataʻa ʻo e moʻui, ʻikai ke ne toe ʻilo meʻa ke fai. Ko e meʻa pē naʻa ne ʻiloʻi, ʻEiki, ʻoku ou falala atu kiate koe. ʻĒmeni. Kātoa e ngaahi taukei naʻa ne maʻu. Kātoa e ngaahi meʻa naʻa ne maʻu. Mo e ngaahi meʻa naʻa ne malava ke fai. Ko e tokotaha eni ko ē naʻe mei hoko ko e tuʻi hoko ʻa ʻIsileli. ʻIkai ke ne toe ʻilo nai ʻe ia ha meʻa ke fai ʻi he taimi ʻo e faingataʻa, ka ko e falala pē kia Sihova. ʻĒmeni. ʻOku ou tui ʻoku ʻi ai e taimi ʻe niʻihi heʻetau moʻui, he taimi ʻoku fasitanunu mai ai e ngaahi faingataʻa, ʻoku ta fakamoʻoni ki he Saame ko eni. ʻOku ta hanga hake pē kia Sihova ʻo talaange ki he ʻEiki, ʻikai ke u toe ʻilo meʻa ke fai. ʻOku ou falala atu kiate koe. ʻOku ou falala atu te ke tokoniʻi au. ʻOku ou falala atu te ke hoko ko hoku hūfanga. ʻĒmeni. ʻOku ou tui ko e mahuʻinga ē ko e falala. Hanga he ʻOtua ʻo tuku mai ngaahi talaʻofa kehekehe ʻi he folofola. Pea naʻa ke lave pē ki ai ʻanenai ʻe Toketā, ʻoku faitotonu pē ʻa e ʻOtua ia ki heʻene ngaahi talaʻofa mo ʻene ngaahi palōmesi. Kapau he ʻikai ke ta falala mo ta tui ki ai, he ʻikai ke ta aʻusia taua ʻe tauhi ʻa e ʻOtua ʻoku fai ki heʻeta moʻui. Ko e mahuʻinga eni ʻene falala ʻi he taimi ko ia ʻo e faingataʻa. ʻIkai ke ngata pē ai, ko e foʻi konga hono ua ʻo e fakafeangai ko eni ʻa Tēvita ki he ʻOtua, naʻa ne kumi hūfanga ki he ʻOtua. Kapau te tau haʻu ki he, ko e hūfanga, pe ko e kumi malumalu, he ngaahi veesi ko ē naʻa ku hanga ʻo lau atu. Kapau te tau foki ki he context ko eni ko ē ʻo e feituʻu naʻe ʻi ai ʻa Tēvita, mo e ngaahi meʻa naʻe hoko he taimi ko eni kia Tēvita, ʻe toe mahuʻinga mālie ange ʻa e foʻi lea ko eni ko e hūfanga pea mo e malumalu. Ko e malumalu, ko e feituʻu vela foki eni ʻa Tēvita. Pea ka ʻi ai ha feituʻu malumalu, kau ia feituʻu fakafiemālie moʻoni ke nau nofo ki ai. ʻIkai ke ngata pē ai, ko e hūfanga, ko e lolotonga taimi eni ʻo e tau. Pea ka ʻi ai ha feituʻu te nau lava kumi hūfanga ki ai he lolotonga e tau, ko hēvani ʻosi pē ki he feituʻu ko ia. Pea ko eni, talamai heni ʻe Tēvita, ʻi he taimi ʻo e faingataʻa, Sihova, ko koe pē hoku hūfanga. ʻĒmeni. Ko koe pē hoku hūfangaʻanga. Ko koe pē te u maʻu ai ʻa e fiemālie ʻi he lotolotonga e faingataʻa. Sihova, ko koe pē hoku hūfanga. ʻI he foki taimi ʻe niʻihi ʻe toketā. Ko koe pē ke kiʻi fakatalanoa mai he fakakaukau. ʻI he foki taimi ʻe niʻihi, ʻoku ʻi ai e ngaahi taimi foki he moʻui ko eni ko e Kalisitiane. ʻOku tau tō ai ki he faingataʻa, pea ʻoku tau tangi mo kalanga, ka ʻoku hangē ʻoku mamaʻo pē ʻa Sihova. Tataki, kiʻi fakatalanoa mai he kiʻi fehuʻi ko ia. Mālō. Fakamālō atu ʻe faifekau, ʻa e tali fakaʻofoʻofa mo e fakamatala mālie felāveʻi pea mo e malumalu mo e hūfanga. Appreciate it. Mālō ʻaupito. Foki mai ki hoʻo fehuʻi, ʻoku ʻikai ko ha fehuʻi eni ʻoku faingofua ke tali. He ko hai ia ʻia tautolu Kalisitiane, kuo tau fononga ʻi he teleʻa ʻo e malumalu ʻo e mate. Tau tangi hake kia Sihova ke tokoni. Pea hangē pē sio kehe pē tapu ange pea mo ia hono fofonga. ʻOku ʻikai ke ne hanga ʻo tali ʻetau lotu mo ʻetau ngaahi fakaʻamu. Pea ʻoku ʻikai faingofua e fehuʻi. Ko e puipuituʻa ki he fehuʻi ko eni ʻoku totonu ke tau foki tautolu ki he kamataʻanga. ʻI he ngoue ʻo ʻĪteni tau fehuʻi, ko e hā fua e ngaahi meʻa naʻe mole mei he faʻahinga ʻo e tangata ʻi he ngoue ʻo ʻĪteni. Pea ʻoku tau lava pē tautolu ʻo fakalau. Naʻe mole meia tautolu ʻa e moʻui taʻengata. Naʻe mole meia tautolu ʻa e fiefia. Naʻe mole meia tautolu ʻa e fiemālie mo e nonga. Naʻe mole meia tautolu ʻa e moʻui lelei mo e moʻui fuoloa ʻi he taimi naʻe hū ai ʻa e angahala. Ka ko e taimi ʻoku tau aʻusia ai e ngaahi fehuʻi ko eni, naʻe ʻi ai e meʻa ia ʻe taha naʻe mole meia tautolu ʻi he ngoue ʻo ʻĪteni, ka ʻoku ʻikai ke tau faʻa fakatokangaʻi. ʻA ia ko e meʻa ko eni naʻe mole meia tautolu, ko e mole meia tautolu ʻa e feohi mata ki he mata pea mo Sihova. Ke ʻilo naʻe faingofua ʻetau pilikimi naʻe fai, kapau naʻa tau sio tonu ki he fofonga ʻo Sihova. In fact, te u toe lava pē ʻo tānaki atu ki he fakakaukau tatau pē. Koeʻuhi ko e mole ʻetau feohi mata ki he mata mo Sihova, ko e ʻuhinga ia ʻoku lahi ai e lotu tamapua ʻi he ʻaho ko ē ʻo aʻu pē ki he ʻaho ni pea ʻe aʻu pē ʻo aʻu ki he tangata. ʻOku tau tui mo falala ki he ngaahi ʻotua ʻoku tau lava sio ki ai, ʻoku tau lava mamata ki ai, pea ʻoku tau lava pā ki ai, ʻo hangē ko e siliva mo e koula ʻoku tau sio ki ai. Pea tuku ai ʻetau falala mo ʻetau tui, he ko e meʻa ia ʻoku tau lava ʻo sio ki ai. Ko e ʻOtua ko ē ʻa ē ʻoku lotu ki ai e tangata tohi Saame, ʻoku ʻikai ko ha ʻOtua ia ʻoku tau lava mamata ki ai. Pea ʻoku faingataʻa ke u falala ki ha ʻotua pe ko ha tokotaha I don't see. ʻOku ʻikai ke sio ki ai. Ka mou meaʻi, ko e folofola, ʻoku fele ngaahi talanoa e folofola ʻoku ʻomai kiate au e nonga mo e fiemālie ʻi he taimi ʻo e faingataʻa. Manatu ʻeku moʻui ki he talanoa ko ē ʻo Sitīveni, tohi ʻa Ngāue vahe 7. Taimi naʻe kamata hono tolomakaʻi ʻa Sitīveni. Ko e lau eni ʻa e veesi. Sitīveni naʻe fonu ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni. Hanga hake hono mata ki he ngaahi langi, sio kia Kalaisi ʻoku tuʻu ʻi he tafaʻaki ʻo e ʻOtua ko e Tamai. The Trinity were present. Kakato, Tamai, ʻAlo, Laumālie. Ka naʻe ʻikai ke nau hanga ʻo taʻofi ʻa e tolomakaʻi ʻa e tangata ʻa ē. Mai māfana mavahe kiate au, pea u fehuʻi ʻi he taimi lahi. Kapau ʻoku tokaimaʻananga ʻe Sihova, ʻio ʻoku ne tokaimaʻananga hoku ngaahi ʻalunga, ko e hā e ʻuhinga ʻoku ʻikai ke ne tali ai ʻeku lotu? ʻOku ou toe manatu ki he ngaahi talanoa pē taha ʻoku ne ʻomai e loto toʻa kiate au. Hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻange ki he talavou ko Siosefa ʻa e misi. Pea ne talaange ki he talavou, ko koe, ʻe ʻi ai e ʻaho ʻe punou atu ho fanga taʻokete, tamai mo e faʻē kiate koe. Mālie, ko e meʻa pē naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakahā kia Siosefa. Naʻe ʻikai ke hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakahā kia Siosefa ʻa e founga te ne aʻusia ai ʻa e talaʻofa ko ia. He ka naʻe talaange ʻe Sihova kia Siosefa, ko e founga ē, ʻe lī koe ki he luo, ʻe fakatau koe ko e pōpula, pea ʻe ʻave koe ʻo fakangāueʻi hangē ha pōpula ʻi ʻIsipite, pea ʻosi e taʻu ʻe 12, pea ke faitotonu, pea lī leva koe ki tolitoli, ko e ʻuhinga ko hoʻo faitotonu. Tala atu, mālō pē maʻu, Lakanga he puleʻanga ʻIsipite, ʻikai ke u ʻalu au. Ko Sihova ʻoku ne ʻafioʻi ʻa e ʻuhinga ʻoku tolonga ai ʻa e faingataʻa ʻoku ke feʻao mo ia. Ko ia tō taha pē ʻoku ne ʻilo. Ko hono lelei mo hono kimui, ʻikai ke ke ʻilo ʻe koe, pea ʻoku ʻikai ke u ʻilo ia ʻe au. Sihova ʻoku ne ʻilo. Pea kapau ʻe tuku ho falala ʻia Sihova, te ke aʻusia ʻa e talaʻofa ko ia. Sitiveni, ko e ngataʻanga eni ʻaho ni. Ke fakatokangaʻi he taimi naʻe tokoto ʻa Sitiveni ʻo mālōlō mei hono tolomakaʻi. Ko e meʻa naʻe lēkooti ʻi he folofola vahe 7 pea mo e veesi hono 60. Naʻe lēkooti pea naʻe mohe ʻa Sitiveni. Mohe, he mahino kuo sila ʻa e ʻaho ʻe ui ai e ʻEiki. Tangata faitotonu ʻa e ʻEiki. Tuʻu, tuʻu, teuteu. ʻAlu ki he ʻapi. Ne teuʻi maʻau. ʻOua te tau fakafehuʻia ʻa e taimi ʻoku tau toloi ai ʻa Sihova. Pehē he tohi ʻa Pita, ʻaposetolo. ʻOua te tau lau e taimi, pea tau pehē ʻoku tau toloi ʻa Sihova, he tauhi ʻene ngaahi talaʻofa. ʻOku ʻikai koā ke mou meaʻi, kāinga, ko e tau toloi ʻa Sihova, kae ʻoua leva ke tau aʻu fakatomala, ka tau moʻui. ʻOua ʻe hanu kia Sihova he taimi ʻoku tau toloi ai. ʻOku ou tui ʻoku ʻafioʻi ʻe Sihova ʻa e meʻa kotoa. ʻOku ne ʻilo hoku hala, pea ʻoku ʻikai ke fufū ia meiate ia. ʻAisea vahe 40 veesi 25 ki he 27. ʻOku ʻikai ke puli meia Sihova ʻeku faingataʻaʻia. Ka ko au, ko e tui, ko Sihova, ko e kapiteni. Pea tuku pē ke ne pailate hoku vaka, kae ʻoua leva ke ne ʻave au ki he feituʻu ʻoku lelei maʻaku, pea lelei foki kia Sihova. Hoko atu e talanoa, faifekau, ʻoku ou māfana pē he ʻaho ni. Mālō, talanoa mai faifekau. ʻAho Pulelulu, Defender and Deliverer. Ē? ʻIkai ke ngata pē ʻi heʻene hanga ʻo fakamoʻui au, ka ʻoku hoko ia ko hoku pā ke u malu ai. Talanoa mai ange ki he ʻEkisotosi pea mo e ngaahi lēsoni ʻoku tau ako mei ai, ʻa ia ʻoku lēkooti ʻi he tangata tohi Saame. Mālō. Mālō ʻaupito, toketā, vahevahe fakamāfana. Kae tuku pē ke u hoko atu ʻi he konga ko eni ʻetau lēsoni. Ko e ʻoku foki ʻetau lēsoni ʻatautolu ki he fononga mai ko eni ʻa e fānau ʻa ʻIsileli ʻi he toafa. Pea ʻoku talanoa ki ai ʻa Paula he tohi ko ena ʻuluaki Kolinitō vahe 10, veesi ʻuluaki ki he veesi ko ia hono 4. Hanga ʻe Paula ʻo fakafoki e manatu ko ia ʻa e kāinga ko eni ko Kolinitō ki he fononga ko eni ko e fānau ʻa ʻIsileli ʻi he toafa. Pea ne pehē, ʻikai ke ngata pē, pea ʻoku toe hā mai pē ʻi he tohi ko ia Saame vahe 114. Ko e fakamanatu pē mo ia e ngaahi mana fakaofo ko ia ʻa e ʻOtua naʻe fai ki ʻIsileli. Ka tau sio ʻi he ongo foʻi vahe ko eni, ko e fakamanatu. He ko e fakafoki e manatu ki he ngaahi meʻa naʻe fai ʻe Sihova ʻi he kuohili. ʻOku ou tui kapau ko e kimuʻa pē ke hoko atu he konga ko eni, pea ʻoku ou tui ʻoku mahuʻinga ʻa e foʻi fakakaukau ko eni ko e fakamanatu. He ʻoku talanoa pea mo e taha pē ʻeku kaungā ako ʻi heni. Pea ʻoku ne hanga fakamatala mai kiate au ʻa e ngaahi faingataʻa ko ia ʻoku ne fekuki mo ia, ʻa e anga ko eni ko ʻene haʻu ki he ako, pea mo e ngaahi faingataʻa ko eni ʻoku ne ngāueʻaki, ʻoku ne foʻu fepaki mo ia ʻi he lotolotonga ko eni ko e ako. Pea u ʻeke ange ki ai. Pea u fanongo ki heʻene talanoa, pea u ʻiloʻi ko e tokotaha eni ʻoku falala ʻOtua. Pea u talaange ki ai, ko e hā e meʻa naʻa ne hanga ʻai koe ke falala pea ke tui pehē ai ki he ʻOtua. ʻI he ngaahi taimi ko eni, ko e fakatatau ki he ngaahi talanoa ʻoku ke hanga ʻo ʻomai. Pea ne talamai kiate au, Fila, ko e meʻa ʻoku taha pē. ʻOsi feʻunga ʻānoa pē ʻa e ngaahi meʻa naʻe fai ʻe he ʻOtua ke u moʻui ʻi he kuohili. Ke ne ʻomai ʻa e tui mo e falala feʻunga ke u fepaki ai pē mo e ngaahi faingataʻa ko eni ʻoku fepaki mai he ʻaho ni. ʻOsi feʻunga pē ʻa e hala fononga kuo tofa mai ʻe he ʻOtua kiate au, ʻa e ngaahi tāpuaki kuo aʻusia, ʻa e ngaahi founga tataki ʻOtua kuo fai ki hoku moʻui ʻi he kuohili. ʻOsi feʻunga ʻānoa pē ia. Ke ne ʻomai ʻa e falala feʻunga ke u falala ki he ʻOtua ʻi he taimi faingataʻa. ʻOku ou tui ko e kau pē mo e ngaahi ʻuhinga naʻe fai ai e fakamanatu ko eni. E fakamanatu ki he kāinga ko eni, ki he ngaahi meʻa naʻe fai ʻe Sihova he kuohili. Te ne lava pē ʻo fai ia ʻi he ʻaho ni. Kae kehe, ʻoku ou hoko atu ʻi he talanoa ko eni. Tau hoko ki he talanoa ko eni ʻi Kolinitō vahe 10, ko e ʻau fakatuku ʻaki e fakakaukau Ko Sīsū, ko e ʻOtua naʻa ne fai hono fakatauʻatāina. Te tau lau ko eni ko e vahe ko eni, tau mai ko ē ki he Saame vahe 114, ʻoku ne fakahā mai ai ʻa e punou ʻa e meʻa moʻui kotoa pē ki he ʻOtua. Ko e ʻOtua ʻoku ʻikai ke ngata pē ʻi he ngaahi fakatātā, ʻoku ne fakatātaaʻi mai mei he fānau ʻa ʻIsileli, ka ʻoku toe hā pē ʻi he Fuakava Foʻou, ʻi he hanga ʻe Sīsū ko eni ko e fakanonga e matangi. ʻOku hanga he konga ko eni ko e Saame ʻo fakahā mai ko e ʻOtua ʻoku ne puleʻi ʻa natula. ʻOku ne mafeia, ʻoku ne puleʻi ʻa e meʻa hono kotoa pē. Ko e fakakaukau eni ʻoku feinga ʻomi, ko e lēsoni ʻoku feinga ʻomi ʻi heʻetau foki ko eni ki he ngaahi fakamanatu ko eni. Pea ʻoku te nau lave pē ki he kiʻi konga ko eni he kamataʻanga lēsoni. Tau sio heni ʻi he haʻu mai ko ē ki he talanoa ʻEkisotosi. Hanga he ʻOtua ʻo ngāueʻaki ʻene mafai, ʻa ʻene mafi, ke ʻalu e fānau ʻa ʻIsileli ki he Tahi Kulokula. Hanga he ʻOtua ʻo ngāueʻaki hono mafi, tau haʻu ki he tohi ki he Fuakava Foʻou. Fakanonga ʻa e tahi. Fakanonga e matangi, kae ʻi he fonongaʻanga ko eni ko e fānau ʻa e kau tisaipale. Ko e fakakaukau ʻoku feinga ʻomai heni, hanga he ʻOtua ʻo ngāueʻaki ʻene mafi ke fakamoʻui ʻene kakai. Ko e fakakaukau ʻoku feinga ʻomai ʻi he fakamanatu ko eni ko e, ʻi he talanoa ko eni ko e fononga mai ko e fānau ko eni ʻa ʻIsileli. Tau sio heni, ʻi he hanga he ʻOtua ʻo fai e meʻa kotoa pē. Ngāueʻaki hono mafi, hono lelei taha, ʻi he ʻuhinga pē taha, ke fakamoʻui ʻa ʻene kakai. ʻOku ou manatu ki he taimi ko eni ko ē naʻe tō mai ko ē ʻa e tsunami ko ē ki Tonga. ʻA e pā ko ē ko e moʻunga afi. Pau mau ʻela, pau mau nofo atu pē ʻi ʻapi. Pea taimi nounou ʻapi, naʻe pē kiʻi faifekau homau ʻapi. Ka naʻe nofo ia ʻi Tofoa. Pea ko e tō ko eni ko e moʻunga afi pea haʻu foki e tala ʻoku haʻu ʻa e tsunami mo e ngaahi meʻa pehē. Pau mau nofo kātoa pē ʻi ʻapi, pea taimi nounou pē ʻoku tā mai ʻa e kiʻi motuʻa faifekau ko eni. Tā mai ʻo ke ʻange telefoni ki he tangataʻeiki, pea ne talaange ki he tangataʻeiki. Lea hohaʻa mai, ke mau feinga ange ki Matakiʻeua he haʻu e tsunami. Pea ke tau ʻalu ki ai, te tau hao he ʻoku māʻolunga lelei ʻa Matakiʻeua he taimi ko ē tō mai ko e tsunami, pea ko e talaange, pea ko e lea ʻa e tangataʻeiki. ʻE, masiʻi. ʻAi foki hoʻo lea ke ngali ko e tangata koe ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku fēfē tangata ʻa e ʻOtua, tā mai pea ko e lea tangataʻeiki. He ʻikai ke hanga ʻe Sihova ʻo liʻaki ʻa e kakai ʻa e ʻOtua. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Pea talaange leva ʻe he faifekau, ʻai ko e ʻuhinga ke ʻoatu pē ki hena pea hangē tangataʻeiki. ʻIo, haʻu pē ki heni ke tau mate fakataha pē heni. Ko te tau mate kehekehe ka tau mate kātoa pē heni. Pea ko e foʻi kupuʻi lea naʻa ku hanga ʻo toʻo pē mei he ʻaho ko ia. He ʻikai ke liʻaki ʻe Sihova ʻa ʻene kakai. ʻĒmeni. Pea ko e fakakaukau ena ʻe fiemaʻu ke fakamanatu ʻe Paula, pea mo e tangata tohi Saame ki he kakai ʻo e ʻaho ko ia. Ko e kakai fili kitautolu ʻa e ʻEiki, pea ʻikai ke liʻaki ʻe Sihova ʻene kakai. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Ko e kiʻi fehuʻi pē kātaki pē ke ke fakatalanoa mai ki ai. Ko e hā nai e ʻuhinga ʻoku faingataʻa ai ke tau falala kia Sihova ʻi he taimi ʻo e faingataʻa? Kātaki pē Toketā kiʻi lave mai he fehuʻi ko ia. Fakamālō atu e faifekau. Fakasiʻisiʻi hoʻo talahuʻi. Ka ʻoku ou manatu ki he fofonga ʻo e tangataʻeiki, Tasimale Lātū. Ko ʻeku puleako he Kolisi Piula he taimi lahi, faiako fika. Pea ʻio, mahino ʻaupito kiate au e tuʻunga ʻoku ʻi ai e tui ʻa e tangataʻeiki. Good memories. ʻOfa atu foki kia koe, Tēvita, kapau pē te ke fanongo mai ki heʻeku lēsoni. Fakaʻaho kiate koe. Hoko atu au. Ko e Mātiu vahe 8, veesi 23 ki he 27. ʻOku talanoa eni ki he taimi naʻe ʻalu atu ai e kau ākonga pea mo Sīsū he vaha. Pea tō ai e fakatamaki. Pea ʻi he taimi ko ē ʻoku lau e talanoa ʻi he tohi ko ē ʻa Mātiu vahe 8, ʻoku pehē naʻe fafangu ʻe he kau ākonga ʻa Sīsū, Sīsū. Fafangu ʻa Sīsū ke tuʻu hake ʻo fakamoʻui nautolu. Pea tuʻu hake pē ʻa Sīsū ʻo ne ngaohiʻi e tahi mo e havili mo e tahi. Pea ʻosi pē ʻene ngaohiʻi, pea nonga leva mo tofuki ʻa e tahi. ʻOku ou nofo he taimi lahi, ʻe faifekau, ʻo ʻeke ʻa e fehuʻi ko eni. Ko e hā ʻa e ʻuhinga naʻe hanga ai ʻe Sīsū ʻo ngaohiʻi ʻa e kau ākonga, ʻosi ange ʻene hanga ʻo fakanonga e tahi mo e. Why? ʻE tafoki pē ko ē ʻa Sīsū, ʻosi pē ko ē ʻene fakanonga pea ne pehē atu, ʻoku siʻisiʻi homou tui. ʻE? Siʻisiʻi homou tui. ʻOku ou nofo ʻi he taimi lahi pea mo e fehuʻi ko eni. Ko e hā ko ē ʻuhinga, kapau ʻoku tō mai ha faingataʻa kiate au, pea u ala atu ʻo fafangu ʻa Sīsū ke tuʻu hake ʻo tokoni mai kiate au. Pea ʻi he fafangu ko ē ʻa Sīsū ke tuʻu hake ʻo tokoni, pea ʻosi ʻene tokoni, pea toe tafoki mai leva ia, tafuluʻi au. ʻE? Siʻisiʻi hoʻo tui. ʻOku ʻikai koā ke lahi ʻeku tui, ko e ʻuhinga ia ʻoku ou fafangu ai koe. Ko e hā e ʻuhinga ʻoku ou fafangu ai koe he taimi ʻo e faingataʻa? Pea ʻosi hoʻo fai e mana, pea ke toe tafoki koe ia, ʻo tafuluʻi mai au, ʻoku siʻisiʻi ʻeku tui. ʻE? Ko e talanoa ko eni, ʻoku toe lēkooti e talanoa ko eni tohi ko ē ʻa Maʻake vahe 4, veesi 35 ki he 42. ʻOku fele ngaahi kongokonga e talanoa. Ka ʻoku ou sio pē ki heʻeta taimi, ke ta hokohoko atu pē. Ko e konga eni ko ē ʻoku mahino ko ē kiate au. Ko e ʻuhinga naʻe tafuluʻi ai ʻe Sīsū ʻa e kau ākonga, naʻe ʻikai ko e ʻuhinga ko hono fafangu ia ʻi he taimi ʻo e faingataʻa. That was not the reason. Ko e ʻuhinga naʻe mamahi ʻa Sīsū ʻo ne pehē ange, ʻoku ʻikai ke mou tui, ko e foʻi lea ia, ʻoku siʻisiʻi hoʻomou tui. Ko e ʻuhinga ko ē naʻe mamahi ʻa Sīsū, ʻoku haʻu ia mei he fehuʻi ʻa e kau ākonga. Ko hono fakapālangi ʻoku pehē, "Carest thou not that we perish?" Ko e fehuʻi ia. Ko hono fakatonga ia ʻoku ʻikai ke haʻu lelei fakakaukau ia ko ia, but ʻoku tuli mui mai fakakaukau ʻEiki. ʻOku ʻikai koā ke ke tokanga ko tautolu te tau mate. Fakatonga e fakalea, ʻoku ʻikai ke ke tokanga. Ko e ʻuhinga ia ʻa e lea ʻa Sīsū, siʻisiʻi hoʻo tui. Ko e ʻuhinga ʻoku siʻisiʻi ʻa e tui, he ʻoku ʻikai ke ke tui koe ʻoku tokanga mai ʻa Sihova kiate koe. Ko e lahi e taimi ko ē ʻoku tau tō ai ki he faingataʻa, ʻoku tau hangē tautolu ia ko e fanga kaungāmeʻa ʻo Siope. Ko e taimi ko ē ʻoku tau aua e faingataʻa, ʻoku tau nofo tautolu ʻo sio, ʻo tā ko e faingataʻaʻia, ko e ʻuhinga ko ʻeku angahala ko ē, mo e pango ko ē, mo e hā fua ngaahi meʻa kuo u fai he kuohili, it's catching up to me. Ko e tautea ena ʻa Sihova ki heʻeku angahala. Pea tau manavasiʻi, manavatosi, ʻi he ʻekeʻi ʻa e talaʻofa meia Sihova, he kuo ngalo ʻiate koe, ʻoku ʻofa mo tokanga mai ʻa Sihova kiate koe, ʻoku siʻisiʻi hoʻo tui. Carest thou not that we perish? Toki mahino kiate au. Tā ko e ʻuhinga ia ʻa Sihova, ʻoku ʻikai ko e ʻuhinga ko e fafangu ia, ko e matangi, ka ko hono fakalea ʻo e fafangu ia. Ko hono fakalea ia. ʻEiki, ʻoku ʻikai ke ke tokanga koe. Ko au eni te u mate, ʻoku ʻikai ke ke tokanga. Kāinga, ʻoku tokanga Sihova. Ko e lau ia ʻetau himi. Does Jesus care? Oh, yes, he cares. ʻOku tokanga mai Sihova. ʻOua te ke fakasiʻia ʻa e tauhi mo e tokoni ʻa Sihova. Pea mo hono mafi, ʻoua te ke fakasiʻisiʻi ʻa Sihova. ʻO fakafuofua ʻene ʻaloʻofa fakatatau pea mo hoʻo tuʻunga ʻoku ʻi ai hoʻo moʻui. Pehē tohi ʻa Loma vahe 5 pea mo e veesi hono 8. Lolotonga pē ko e fuʻu angahala au, naʻe hifo ʻa Kalaisi ʻo pekia maʻaku. Ko ʻene ʻofa ia ʻiate au. ʻOua te ke fakasiʻisiʻi ʻa e talaʻofa mo e palōmesi ʻa e ʻEiki. ʻO fakatatau ia ki he kovi ʻete moʻui. Ko e meʻa pē ʻoku fai ko e falala, mo e tui, fafangu ʻa Sihova ʻi he taimi ʻo e faingataʻa. Pehē mai e tangata tohi Saame vahe 121 veesi 4 ki he 8, naʻe ʻosi lau pē ʻanenai. Vakai ko ia ʻoku ne tauhi ʻa ʻIsileli, ʻoku ʻikai tulemohe. ʻOku ne ʻafioʻi. Mahalo pē ʻoku tatali mai ʻa Sihova ke ke ʻekeʻi ha talaʻofa, ʻekeʻi ha palōmesi, lotu ange kiate ia, ka ne tali fakavave atu ʻa e fakaʻamu ho loto. Hoko atu ʻeta talanoa faifekau. Ta aʻu ki he konga fakaʻosi ʻo e lēsoni, pea hono ʻa e fehuʻi ʻi he ʻaho Tuʻapulelulu. Help from the sanctuary. Talanoa mai ange ki he feituʻu ʻoku haʻu mei ai ʻa e tokoni ʻi he maʻu ʻa e tangata tohi Saame. Pe ko e ʻilo ʻa e tangata tohi. Talanoa mai kātaki. Ke ke kupuʻi lea ē, ʻoku ʻi ai e ngaahi kupuʻi lea ʻoku toutou ʻasi. ʻI he tohi ko eni ko Saame vahe 3 veesi 4, 14 veesi 7. 20 veesi 1 ki he 3. Pea mo e ngaahi veesi ʻoku ʻasi mai ko ē he ʻaho ko eni ko ē ʻi heʻetau lēsoni. E ngaahi kupuʻi lea eni ʻe tolu ʻoku toutou ʻasi mai, ko e feituʻu eni ʻoku haʻu mei ai ʻetau tokoni. Ko e kupuʻi lea ko eni ko e fale tapu, ko e moʻunga Saione, pea mo e ʻafioʻanga. ʻOku ngāueʻaki he tangata tohi Saame ʻa e ngaahi lea ni, ko e feituʻu eni ʻoku haʻu mei ai hotau tokoni, ē? Pea neongo ko e fanga foʻi lea kehekehe, pea ʻoku, ko e ngaahi meʻa kehekehe, fale tapu, moʻunga Saione, pea mo e ʻafioʻanga. Ka ʻoku nau ʻuhinga pē ki he meʻa tatau. Pea te tau lave pē ki ai ʻi he konga ko eni ko e lēsoni. Ko e fale tapu, pe ko e temipale, naʻe tuʻu ʻi Selusalema. Pea ko e feituʻu ko eni ko ē ʻoku pehē ko e, pea ko e feituʻu eni ʻoku pehē ko e ʻafioʻanga eni ʻo Sihova. Kae kehe, ʻoku ʻikai ke ʻuhinga e tangata tohi Saame ia, ʻoku haʻu ʻa e tokoni pea mei he temipale, pe ko e fuʻu moʻunga Saione. Ka ko e ʻuhi ko e fakakaukau ko ia, ka ko e fakakaukau ko ia, ko e ʻafioʻanga eni ko ē ʻa Sihova. Pea ʻoku lave pē ki ai e lēsoni. Pea naʻa te lave pē ki ai ʻa Tēvita. Lave pē ki ai ʻa Tēvita he tohi ko eni ko Saame vahe 121. Veesi ʻuluaki, naʻe mahinoʻi pē Tēvita, neongo ko e temipale eni, pe ko e fale tapu eni ko ē moʻunga Saione. Ka ko e ʻafioʻanga ia ʻo e ʻOtua, ko e ʻafioʻanga ia ʻo e ʻOtua ʻoku ʻi he, ʻoku lave ki ai e tohi ʻa Hepelū. Tohi Hepelū, ko e fale tapu moʻoni naʻe ʻi fē? ʻA ia ko ē naʻe faʻu he ʻOtua, ka ʻoku ʻikai ko e tangata. Pea naʻe lave pē ki ai ʻa Tēvita. Pea Tēvita tohi ko ena Saame vahe 121 veesi ʻuluaki. Te u hanga hake hoku mata ki he ngaahi moʻunga, ʻa ia ʻoku haʻu mei ai hoku tokoni, pea pehē veesi hono ua. ʻOku haʻu hoku tokoni meia Sihova. ʻOku haʻu hoku tokoni meia Sihova, ʻa ia naʻa ne ngaohi ʻa e langi pea mo e māmani. ʻA ia ko e fale tapu, moʻunga Saione, ko e ngaahi fakatātā pē ia ʻo e ʻafioʻanga, ngāueʻaki e ngaahi heliaki pē ʻoku ngāueʻaki ʻe Tēvita, he ko e feituʻu pē naʻe pehē ko e ʻafioʻanga ko ē ʻo e ʻOtua. Ka naʻe mahinoʻi pē Tēvita, ko e ʻafioʻanga ʻo e ʻOtua, ʻoku ʻi he fale tapu ia ko ē ʻi hēvani. ʻA ia ʻoku lave ko ē ki ai ʻa Hepelū, ʻa e fale tapu naʻe ngaohi ʻe he ʻOtua, ka ʻoku ʻikai ko e tangata. ʻO e fakakaukau leva ko eni te ta lava leva ʻo hū ki he, ʻoku ne hanga ʻo ʻomai e fakakaukau kiate kitautolu. Kapau ʻoku ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi he fale tapu ʻi hēvani, tā te u lava pē ʻo hū ki he ʻOtua ʻi ha faʻahinga taimi pē. Te u lava pē ʻOtua fanongo mai kia Fila ʻi ha faʻahinga taimi pē. Te u lava pē ʻo hū ki he ʻOtua ʻi ha potu pē te u ʻi ai. Pea lava pē ʻOtua fanongo mai ki heʻeku tangi ʻi ha potu pē te u ʻi ai. Pe ko fē tuʻunga e moʻui, pe ko e tuʻunga māʻulalo taha e moʻui, tau sio he talanoa ko eni ʻa Paula pea mo Sailosi. ʻAlu pē ʻena moʻui, haʻu ki he pilīsone. Pea ʻoku talamai he veesi, naʻe ngāueʻaki e veesi e foʻi lea ko eni ko e dungeon. ʻA ia ʻoku ʻuhinga ia, ko e loki māʻulalo taha ia ko e pilīsone. Pea pehē naʻa haʻu mai ko ē ki he loki māʻulalo taha ko eni e pilīsone, ko e tuʻunga māʻulalo taha ʻena moʻui. Naʻe kei fanongo pē ʻa Sihova ʻi heʻena tangi mo ʻena hiva. Fāmili, ko Sihova ʻoku haʻu mei ai hota tokoni. Kapau ʻoku fakahā mai he tangata tohi Saame ʻa ʻene founga tauhi, ne toe fakahā mai ko ʻeta tokoni ʻe haʻu pē meia Sihova. Ko e hā ʻoku kei faingataʻa ai ke ta haʻu kia Sihova ʻi he taimi ʻo e faingataʻa? Ko e hā ʻoku kei faingataʻa ai ke ta ui tokoni kia Sihova? Kapau ʻoku talamai tonu pē he tokotaha tohi Saame, ko ʻeta tokoni ʻoku haʻu pē meia Sihova tokotaha pē. Ko Sihova tokotaha pē ʻoku haʻu mei ai ʻeta tokoni. Kātaki pē toketā. ʻOku anga fēfē ʻa ʻeta maʻu ʻa e tokoni ki heʻetau ngaahi masiva? ʻI he fakatalanoa mai fakakaukau ko ia. Mālō. Mālō lahi atu, ʻe Faifekau. Saame vahe 23, veesi hono ʻuluaki. Ko hoku tauhi ʻa Sihova, ʻe ʻikai te u masiva. Kapau ko hoku tauhi ʻa Sihova, ʻe ʻikai te u masiva. Te u toe fakaongo atu pē. Kapau ʻoku ou masiva, mahalo pē ko hoku tauhi ʻoku ʻikai ko Sihova. Pea kapau ko hoku tauhi ʻa Sihova, ʻe ʻikai te u masiva. Hepelū vahe 4, veesi 14 ki he 16. ʻOku ʻi ai e fungani taulaʻeiki lahi ʻA ia kuo hū atu ʻi he langi ko Sīsū, ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua. Ke tau puke maʻu ʻa ʻetau lotu. He ʻoku ʻikai ke tau maʻu ʻa e fungani taulaʻeiki ʻoku taʻemanavaʻofa ki heʻetau ngaahi vaivai. Ka naʻe ʻahiʻahiʻi ia, tau pē ia ʻi he meʻa kotoa pē ka naʻe ʻikai haʻane angahala. Ko ia ai, ke tau haʻu mālohi. Haʻu mālohi. Haʻu ʻi he loto lahi. Haʻu ʻi he loto toʻa. Haʻu ki he ʻafioʻanga ʻo e ʻaloʻofa. Koeʻuhi te ke maʻu ai ʻa e ʻaloʻofa, pea ʻilo mo e foaki ʻofa ke tokoni kiate koe ʻi he ʻaho ʻe ʻaonga ai, pe ko hono fakalea ʻe taha, ʻi he ʻaho ʻoku ʻi ai ʻa e masiva. ʻOku ou nofo ʻo fakakaukau ki he lēsoni, Faifekau, pea ke toki fakamāʻopoʻopo mai he ʻosi, fakaʻosi atu e tali. ʻOku ʻi ai ʻa e maama mavahe ʻoku ou maʻu hili ange ʻa e ako lēsoni ʻo e houa ko eni. ʻOku ou tui pē kapau ʻe ʻi ai ha veesi ke ne hanga ʻo fakamāʻopoʻopo e fakakaukau ko ia ʻoku maʻu ʻi he tohi ʻa Hapakuki, vahe 3, veesi 17 pea mo e 18. Pehē hono lau, neongo ne ʻikai fisi ʻa e ʻakau ko e fiki, pea ʻikai ha fua ʻi he ngaahi vaine, pea kovi ʻa e tupu ʻo e ʻōlive, pea ʻe ʻikai ha ngaahi ngoue ha meʻakai, pea ʻe motuhi ʻa e fanga sipi mei he lotoʻā, pea ʻikai ha fanga manu ʻi he ngaahi tuʻunga, ka neongo ia, te u fiefia ʻia Sihova, pea u nēkeneka ʻi he ʻOtua ʻo hoku fakamoʻui, ko ʻeku mālohi ʻa Sihova ko e ʻOtua. ʻOku ou lau e fakakaukau ko eni, ʻoku haʻu kiate au e mahino ko eni, Faifekau, kapau te u fakalea e veesi fakatatau ki he ʻaho ni, te u pehē: Neongo ʻa e ʻikai ai ha silini he pangikē, pea ʻoku ʻikai ke toetoe mo ha kaati ke ngāueʻaki, honge ʻa e tēpile, hala ʻa e ʻaisi, pea ʻoku ʻikai ke toe ha meʻakai ʻoku maʻu, ʻikai maʻu ha ngāue, ʻoku ʻikai ke ʻilo pe haʻu ʻa e tokoni mei fē. Fakamanatu mai ʻe Hapakuki, mahalo pē ʻoku totonu ke ta fiefia ʻia Sihova. He ʻoku ta tala ko Sihova, ko hota tauhi ia, ko hota mālohi ia, ko hota ikuna ia, ko e fakamoʻui ʻe haʻu pē pea mo ia meia Sihova. ʻĒmeni. ʻOua ʻe foʻi he lotu. ʻOua ʻe foʻi he tangi. ʻOua pē naʻa ngalo ʻia koe, ʻoku ʻikai fufū ho hala meia Sihova. Fai pē meʻa totonu. Fai pē lelei. Piki maʻu pē. ʻOua ʻe tukuange vaka kae fakakakau. Tau lotu, kole ha tokoni meia Sihova. Ko ʻetau kei masiva pē, ko e ʻikai hoko ʻa Sihova ko hotau tauhi. Faifekau, fai mai pē ʻeta fakamāʻopoʻopo, pea ke fakaʻosi mai ai pē haʻata lotu. Mālō. Fakamālō atu Toketā he vahevahe fakamāfana ko ia. ʻE tuku pē ke u hanga pē ʻo ʻomai pē ha fanga kiʻi fakakaukau ke fakamāʻopoʻopo ʻaki ʻeta lēsoni. ʻOku ou tui ko e ʻikai ha meʻa foʻou pē ke fakamāʻopoʻopo. Ko e toe ʻomai pē ngaahi meʻa ko ē naʻa ta ʻosi talatalanoa ki ai, ke hoko pē ko e fakamāʻopoʻopo. ʻOku ou tui ko e ʻi he lēsoni ko eni ko ē ʻo e uike ni, naʻa huluʻi mai ʻOtua ko e Tokaimaʻananga. ʻOku ʻafioʻi ʻe he ʻOtua ʻa e meʻa hono kotoa pē. Naʻa ta lave foki ʻanenai, ʻa e ʻuhinga ʻoku ta tangi ai ki he ʻOtua, pea ʻoku hangē pē ʻoku ʻikai ke fanongo mai e ʻOtua ki heʻeta tangi. Ko e ʻuhinga pē foki, te u taimi lahi, ko ʻeta haʻu ʻo tangi ki he ʻOtua ki heʻeta ngaahi fiemaʻu. Ko ʻeta ʻatu mo ʻeta fiemaʻu ʻa taua. Ka ʻoku ʻi ai e fiemaʻu ia ʻa e ʻOtua, ʻoku toe lelei ange maʻa kitaua. Pea ko e fiemaʻu pē ia ʻoku totonu, pea ko e fiemaʻu ʻeni hanga Tokaimaʻananga ke ta hanga ʻo maʻu. Pea ko e meʻa pē ʻoku fiemaʻu meiate kitaua ko ʻeta falala. Ko e meʻa ko eni ʻoku ʻomai he ʻEiki, teuteu mai he ʻEiki, ko e lelei taha pē kiate koe pea mo au. ʻOku te hanga pē he lēsoni uike ni ʻo huluʻi mai, ko e ʻOtua ʻoku ta tauhi ki ai, ko e ʻOtua ʻoku tokanga mai. Ko e ʻOtua ʻoku ne fai hota fakatauʻatāina. Ko e ʻOtua ʻoku fanongo mai. Ko e ʻOtua ʻoku ne fai hota fakamoʻui. ʻĒmeni. Foki pē ki he veesi tefito ʻo e lēsoni. Tohi ʻa Saame vahe 34 veesi 17. ʻOku tangi ʻa e māʻoniʻoni, pea ongoʻi ʻe Sihova. ʻOku ne fakamoʻui ʻa kinautolu mei heʻene ngaahi mamahi kotoa pē. Foki ʻoku manatu, ʻoku fai foki mai ai ki he tohi ki he taha pē ngaahi Saame. Saame vahe 73, veesi 28. Tangi e tokotaha faʻu Saame. ʻEiki, ko e hā e ʻuhinga ʻoku fiemālie ange ai e tuʻumālie? Ko e hā e ʻuhinga ʻoku maʻu koloa ange pē ai ʻa e kau faikovi? Ko e hā e ʻuhinga ʻoku nau fiemālie ange pē kinautolu ia, ʻiate au ʻoku ou fanongo mo tauhi hoʻo ngaahi fekau? Ko e tangi eni e tangata faʻu Saame. Ko e aʻu mai ko ē ki he veesi 28, hili ʻene hanu mo ʻene tangi, naʻa ne pehē ai, ʻEiki, neongo e ngaahi meʻa ni, neongo ʻeku tangi, ʻoku kei lelei ange pē ʻeku nofo ke ofi kia Sihova. ʻĒmeni. Neongo ʻoku ʻikai ke u lava makupusi ʻo mahinoʻi ko e hā e ʻuhinga ʻoku pehē ai, ko e hā e ʻuhinga ʻoku fakatanunu mai e faingataʻa, ʻoku kei lelei ange pē kiate au ʻeku nofo kia Sihova. ʻĒmeni. Tatau ai pē pe ko e. ʻĒmeni. Ko e fakamāpopo ia e lēsoni ʻo e uike ko eni. ʻĒmeni. Tangi kia Sihova. He ʻoku fanongo mai ʻa Sihova. ʻOku ne tokaimaʻananga, pea ʻoku ne mafeia e meʻa hono kotoa pē. Pea ʻoku neongo ʻoku ne ʻafio pē mei he tau kakapa fau, ʻoku ofi mai pē ʻa Sihova ke fai hota fakamoʻui. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, mo fakamālō atu kiate koe, ko e lava lelei ʻa e ako lēsoni ʻo e houa ko eni. ʻIo ʻEiki. ʻEiki, ko koe tokotaha pē ʻoku ke langilangi ʻi he fai fatongia ʻo e efiafi ni. Pea ko ʻemau kole pē Tamai, ko e hā e ngaahi lēsoni naʻe fai hono ako ʻi he efiafi ni, mau kole pē ke hoko ia ko ha tāpuaki kiate kinautolu kotoa pē te nau fanongoa ʻa e polokalama ʻo e efiafi ni. Tamai, mau kole pē ke hanga ʻo fai tāpuekina ange ʻa ʻeku kaungā fai lēsoni ʻi he houa ko eni, Toketā Sunia Fukofuka. Fai tāpuekina ange mo ʻene fāmili, pea mo e ngāue ʻoku ke hanga ʻo ui ke ne hanga ʻo fakahoko. Tamai, mau kole pē ke ke hanga ʻo fakamolemole mo e ngaahi tōnounou hono kotoa pē. Ke fai tāpuekina kimautolu ʻEiki. Tuku pē ke mau nofo pē mau moʻui ki he lalo vaʻe kolosi, ke mau ʻiloʻi ko e feituʻu pē ʻe taha lava ke fakamaʻa mo fakahaohaoa ʻemau moʻui. Ko ʻemau kole mo e hū ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Fakamālō lahi atu Faifekau, kau fakataha mai he houa ko eni, siʻi tala ʻo e ongoongolelei. ʻOku ʻi ai ʻa e talamonū atu kiate kimoutolu, kāinga kotoa pē ʻoku mou mamata mai mei he ope ki he polokalama ko eni. Fakatauange ke mou maʻu ha uike lelei, fonu he ngaahi tāpuaki mo e kelesi ʻa langi. Mou toe meʻa mai pē taimi tatau he kahaʻu, tau kau fakataha ʻi he ako folofola mo e meʻa. Mālō.